Sari in biya' lead guitarist yan, biya'. Even though biya', despite biya' rin in laas niya kāku' is, biya', kahatihan niya ra aku misan kuwan. Mayta', malaas na tuud siya. Manga pila na, manga pila na in umul. Assalamu alaykum and good evening. Welcome to Tingug Tausug. I'm Consimed. Tonight we have a special guest, former Dimasanod Band. Pero bihaun, in ngan sin banda nila, Paraphernalias. Guys, please tell us about yourselves. Bang hisiyu in manga instruments, vocals. Can you please introduce yourself? Yo guys, I am Almed Bryant. I play rhythm guitar. Hello everyone, I am Alhafid Sahil Jupli, AJ for short, and I am the vocalist of the band. I'm Yabat Barrios, I play bass guitar. Hello guys, I'm Don Di Marcel and I'm the lead guitarist of the band. Yo guys, Fred Albesa on the drums. Okay. Mayta' in ngan sin band niyu Paraphernalias? So, sir, in kuwan, natali' namu' in biya' ngan Paraphernalias. Bale, bukun tuud man paraphernalias yadtu. Awn piyagpian namu'. Then, in hambuuk yadtu biya' Conspira Chills. Suggestion hambuuk iban namu'. Amun hi Khaled Bambra. Okay. So, nag-focus na siya bihaun didtu ha kuwan, dugaing niya career. Pero, part pa rin siya sin family namu', Paraphernalias. So, biya', piyagkuwanan namu' pa yadtu bakas, pasal ha term niya sin paraphernalia. So, bukun na kitaniyu awam biya' sin paraphernalia, daran natu' diyurungug ha manga news, manga pag-raid, biya' yadtu. So, biya' in kāmu', biya' hinang namu' para, biya' bukun ta man isab in term yadtu laung niya paraphernalia, biya' drug paraphernalia. So, in term yadtu biya' paraphernalia, in my own opinion, biya' object siya, kumbaga, biya' tools siya, biya' use-un lang, biya' tools para ma-complete, biya' mahinang mu in hambuuk hinang. So, biya' biyutang namu' ha baran namu', bang biya' wayruun kami, di' da isab kami maka-create music. Di' da isab kami, bang awn kulang kamu', biya' di' da isab kami makapagkuwan sin biya' panayam namu' tuud. O, biya' yadtu lang. Nag-agree in group na ito na lang in Yes, sir. Awn kamu other band na na-create before sin Paraphernalias or Paraphernalias na magtuy? Bang sa bagawa, sir, amun biya' aguwa band, biya' wayruun kami nakahinang. Pero so, kanu pa nag-start in, ano, unu year? 2018, sir. Yes, sir, 2018. 2018. So, until now, magkasama kamu. Mabiya' tuud lugay na, no? Since 2018 kamu nag-start. So, biyari niyu na-maintain in, I mean, samahan niyu? Hangkan da biya' na-maintain namu', pasal sin magbabagay tuud kami. So, kami kasi, sir, bang biya' magbagay kami tuud, amun piyag-addatan namu' in sibu' bagay namu'. Kumbaga, bang unu in awn kāmu', awn da isab kaniya. Bang unu in awn kaniya, awn da isab kāmu'. Pagsaw-sawhan namu'. So, biya' ha baya' namu', biya' yadtu makapanayam, biya' magbuu sambil banda. Sambil biya' manga naka-experience na kami, biya' manga mag-usaha kuwa, biya' manga magtayma' kami manga gig. Biya' manga nakahinang kami, biya' manga discussions biya' yadtu. Biya' nag-acoustic kami. So, in pagbanda namu', in pag-play namu', bukun, oh, masarap da isab in biya' nakausaha kita, pero mas masarap in biya' sibu'-sibu' katan in nausaha namu', bang in terms ha scene. Kasi, kamaumuhan sin manga magbabanda, in pagkawatak-watak nila, pasal da sin scene. Scene. So, kami, sir, Sila sin TF, sir. Kami, sir, asal kami nagkukuwan, nag-iisun, manga about scene, bang unu in awn duun, yadtu na hadja. Bukun natu' laung ku pagkaluhan laung ku, pasal laung ku in mahalga', amun piyag-agaran natu'. Kasi laung ku, pi'un mu na laung ku, misan pila sin, wayruun di' kagantian in hambuuk bagay amun real tuud bagay. Di' kasi mabisin sin bang unu tuud in awn kabakan mu ha bagay mu. Yun lang, sir. Naglugay kami, sir, naging solid kami iban kuwan. Pasalan biya', nagre-respect kami pakanya-pakanya, kuwan. Kasi, siyempre, iba't ibang tao, sir, dugaing-dugaing man in kuwan ta, awn biya'. Di ba magsibu', sir, in biya', mga attitude or awn time biya'. Kuwan, so, ha paghatihi namu' iban pag-respect namu' ha each other, naging solid. Mahimalga' yung respect, no? Kanda, ma-adjust namu' in sarili namu', ha pakanya-pakanya, kuwan. So, amu yadtu in cause naglugay tuud kami, sir. Kumbaga, in kami, nagbanda kami, bukun about da isab sin. O, maglagi da isab kami sin, sabab sin biya' manga talent namu' para makabayaran in biya', ma-get paid off in manga talent namu'. Pero, malaggu' tuud kamu in pag-agad namu'. Di' kami magtali sin biya' manga hisiyu mataas in sin, hisiyu mataas in diin, sibu'-sibu' kami katan. Misan pa biya' diin in laul sin hambuuk, sibu' pa rin kami magbahagi' katan. Yadtu lang, sir. Bali biya' tu, sir, bali biya'. Di' kami magbista bang unu in biya' piyagsangsaan, pasal in kabayaan namu'. At least, biyaya' natu' ini laung ku. Mayta' kitaniyu laung ku magkalu about sin. At taliun natu' hadja laung ku, nag-enjoy kitaniyu, nag-agad kitaniyu. Pag-ubus ini laung ku, mag-meeting-meeting da kitaniyu. I noticed, no, in hambuuk iban niyu ini, rhythm guitar niyu. Parang bagu siya kaniyu. So, Yes, sir. Di' siya makarelate sin pasalan sin manga TF, pasal amu pa siya nakasin. Yes, yes. Amu pa siya nakasin di kaniyu. Pero, unu in biya' manga, mayta' siya in napi' niyu. I mean, laung ta, makaagad kaniyu, maka-join kaniyu, as, ano, rhythm player niyu, rhythm guitar player. Kuwan da, sir, biya' magpi' ra kami ha iban namu' bang awn chemistry. Di' ra kami mag-base ha kuwan, ha skills. Mas malingkat kasi in biya' mag-improve na ra in di' na katu'. Biya' hati niya, misan siya biya' makapakain, at least ha part kita pag-improve niya. Biya' hati niya yadtu, biya' yadtu kita ha journey niya didtu nakaagad. Katumtuman niya kita. Important kasi didtu, kung katumtuman niya kita. Kung di' biya' ikapagmalaki ta laung niya, dari sana laung niya, katu' laung niya nag-improve. Bukun daw yadtu. Pero at least yadtu kita laung pangatayan niya. Biya' ini aku laung niya nag-start. Di' aku laung niya nag-start. Bang aku laung niya, magsarang-sukul aku laung niya. Oo, biya' pagsukulan na kita biya' yadtu, nakaagad aku laung niya kanila. Nakapag-improve aku laung niya. Kiyatabang sila. Okay ra yadtu. Malingkat yadtu in biya' yadtu. Unu in feeling mu na nakasama kaw kanila? So, sir, apart yadtu, biya', para kāku', biya', happy aku kasi of all people na maki-join ha banda nila, is napi' nila aku. Even hambuuk ka manga achievements yadtu amin biya', makaagad ku hambuuk established band group asal. Tapos in manga player pa biya', makahati kaymu. Biya' na sin manga inda, joke ini, sari in biya' lead guitarist yan biya'. Even though biya', despite biya' diin in last niya kāku' is, biya', kahatihan niya ra aku misan kuwan. Mayta', malas na tuud siya. Manga pila, no? Manga pila na in umul. Na, kuwan, ba, nakamakulang laung dayn kāku'. Bukun sa malas. Balik, sir, balik. So, Maladjas. May nang kita ang Sorry, sorry. Aray ko. Aray. So, especially, ang biya' lead guitarist namu' ini, ang biya' hi Don Di Marcel. Misan sa biya' nakamakulang kāku', biya'. Yadtu pa rin in biya', kuwan, in term pagtawagun nila, respect. Even biya', aku in kamanguran nila ri, biya', di' nila aku, wayruun disrespectful moments na nag-happen kāku'. Even, yadtu lang, sir, biya', happy aku sin naka-join aku kanila mari. Thankful tuud aku. Yadtu lang.